kebo khe san phano manya ar kebo khe mani phano saknangya bini muila bujiya kebo ni gtui kok khnawi bono khani borok nei tawan sukdi tangai hingke baksa gtui kok sawi nini thani mungsasuk mana bagi phayo kebo no tasikiridi mankhe bono phancheredi kebo no tala siridi mankhe bono phwrwngwi siredi kebo no butwa ta hindi mankhe bono bujiri siredi kebo no tajoliredi mankhe bono bujina saitokdi abono wngkha kaham borokni tongmung buma buphani sele nono kebo hamjagwi manya bigera rok bai kebo kijing khaya borom mohai borok se mano je borokni rang tongo borok muisu bwkhanai hamjakya naithok gorom naise hamjago chini ganani borokno jotoni sile sutru mwnwina bagwi nung sak no swrwngdi kia kapna bagwi purano no dunia no phwrwngnai nung kaham hingke dunia no kaham akok belai no chaya nung jesa kaham nungdi borok muisu nono aswngno thokainai langmani tei kaisa mung wngkha kebengmung tongmani bagwi no chwng success wngkhe aswkno tongthokmung mano aswk bwkha swrai wngnani kokya mansuknai di bolongo thangka hingke buphang kepleng buphang milik no naiwi tanjago jilik naithok hingke no rangchak wngya abono kahan kamung kanwi english kok saka hingke no borok kaham wngya au paithago jotono no hambai norok paya sak choya sak khanawi nai tongma bagwi tai video no chajakba subscribe khlai redi tai like khlai redi comment khlai redi haikeba norokni takhuk jewel deborma hnai tai norokni love story rok norokni kothoma rok share khaina kebak khlai mano ano comment box o khlaiwi amai kwrwngwi mano hambai।